สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อซุนนิวครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน exercises กับ Seaborn เราจะสร้าง plot เยอะมากกับ dataset so ผมจะอธิบายว่าเราจะสร้างอะไรเราจะทำกิจกรรมอะไรวันนี้และหลังจากนั้นผมจะหยุดวิดีโอและผมจะแนะนำว่าพยายามแก้ไขคุณเองและกลับวิดีโอได้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกันได้ Alright so ที่แรกเราจะ import ทั้งหมด library มี pandas มี numpy มี matplotlib และมี seaborn ด้วยครับและหลังจากนั้นอย่าไม่ลืมมีหนึ่งสายเพื่อ display plot ข้างในมีแสดง plot ข้างใน Jupyter Notebook หลังจากนั้นเราจะใช้ tips data series จาก Seaborn และเราจะเล่นกับ tips data series และอันนี้คือ tips data series หลังจาก import แล้วควรดูแบบนี้และหลังจากนั้นใช้ pair plot แสดงข้อมูลจาก tips data frame และจะมี total bill tip และ size ทั้งหมดข้อมูลนี้แสดงข้างใน pair plot so เขียนโค้ดของ pair plot ทีนี้หลังจากนั้นอยากเห็นว่ามีทีนี้มี correlation ระหว่างทั้งสองนี้ so ใช้ lm plot ด้วยครับ so lm plot ควรดูแบบนี้และหลังจากนั้นอยากใช้ box plot อยากเห็นว่ามี quartiles lower quartile mid range และ high quartile คืออะไรครับ so สั่ง box plot ทีนี้และเปรียบเทียบกับsex ของ tips so we want to compare the total bill กับ sex ทีนี้โอเคหลังจากนั้นเปลี่ยนไป box plot ถึง violin plot เพราะว่าอยากแสดงว่า KDE density ของข้อมูลของเราด้วยครับหลังจากนั้นสร้าง histogram บน correlated dataset และหลังจากนั้นเปลี่ยนไป dataset ถึง pivot table และใช้ข้อมูลของ index มีใช้ข้อมูลของ total bill กับ size of the group และระหว่าง sex and smokers so histogram do or sorry heat map ดูแบบนี้ครับ so this is our basic heat map correlation อันนี้คือ heat map กับทั้งหมดข้อมูลนี้ครับและหลังจากนั้นวิ่ง cluster map และ cluster map วิ่งกับข้อมูลเหมือนกันจาก pivot table และจำเป็นต้องทำความสะอาดข้อมูลก่อนวิ่ง cluster map alright so with all of thatผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอทีนี้และพยายามแก้ทั้งหมดนี้คุณเองและกลับวิดีโอได้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกัน alright see you in a bit welcome back alright so let's go ahead and jump in so ทีแรกเราอยาก import pandas numpy matplotlib และ seaborn so import pandas as pd import numpy as np import Seaborn as SNS, import matplotlib dot pyplot as plt และสุดท้ายมี matplotlib inline alright วิ่งทั้งหมดนั้นmatplotlib ทำไม not found oh matplotlib ขอโทษครับ there we go Alright, import the sample dataset of tips from Seaborn. So Seaborn มี dataset. So ข้างในนี้มี df equals to sns dot load dataset และข้างใน load dataset มี lie dataset ทีนี้อาจจะเขียน dataset ทีนี้ it doesn't give me the name แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากไปถึงเห็นว่า dataset คืออะไรไปทีนี้และไปถึง GitHub account ได้และมีหลาย dataset ที่นี้และเราจะใช้ tips dataset ที่นี้ครับ so we're gonna peruse this data และมีข้อมูลที่นี้เยอะมากและเราจะ import tips dataset so เขียนว่าแค่ tips และเขียนว่า df.head ที่นี้ so import แล้วมี df ที่นี้ so นี้เหมือนกันถูกต้องครับหลังจากนั้นอยากสั่ง pair plot so sns.pair plot และ df so pair plot จะใส่ทั้งหมดข้อมูลจะมี quantitative data so จะมี quantitative data คือ size คือ quantitative data มี tip quantitative data และ total bill quantitative data มี sex มี smoker มี day มี time นั้นทั้งหมดคือ categorical data so ใช้นั้นไม่ได้ข้างในpair plot so pair plot จะแค่ใช้ column จะมีเบอร์
จริงๆ so float or integers all right hue ใช้ sex smoker day และ time so ใช้ hue กับ categorical ใช้ pair plot กับ quantitative all right so pair plot runs on quantitative numerical columns hue uses categorical data so string data all right หลังจากนั้นอยากสร้าง LM plot เพราะว่าข้างใน pair plot ของเราไม่มี pattern ที่นี่ไม่มี pattern ที่นี่แต่ว่าเห็นว่า pattern ที่นี่ that's a pretty easy pattern มี linear regression ที่นี่เห็นได้ครับ so linear model plot วิ่งได้ครับ so sns.lm plot และข้างใน lm plot มีอะไรครับมี x y และมี data ที่นี่ so ใช้ x y อะไรครับใช้ tip และ total bill so I'm going to use total bill for a x column so total bill ข้างหลัง y is tip และ data is df let me lm plot ดูยังไงครับดูแบบนี้ครับ so here's our linear regression model or linear model through our scatter plot so it's a nice correlation we get all right หลังจากนั้นอยากแสดงว่า box plot ทำไมครับอยากเปรียบเทียบ male customers versus female customers และมาวันยังมาวันอะไรครับ so we're almost about roughly even looks like Friday is the big discrepancy and Thursday seems to have a little bit of discrepancy so สั่งนี้อย่างไร box plot และข้างในนี้ใช้วิธีการอะไรครับมี x y และมี data และข้างในนี้มี hue ด้วยครับ so มี hue x y และ data ใช้ทั้งสีนี้ครับ so x คืออะไร x คือ day y คืออะไรเป็น total bill และ hue คืออะไรเป็น sex และมี data คือ df so เขียนนั้นได้และมีข้อมูลที่นี่เหมือนกันครับ so we get our box plot based on day Thursday Friday Saturday Sunday male หรือ female และใช้ราคาเท่าไรเพื่อบินเท่าไรครับ okay same thing we're going to run this but a violin plot so sns dot violin plot let x equals to day y equals to total bill let hue equals to sex and data equals to df let me violin plot t kneecap so we have different ways of seeing distribution of data and the density of distribution of data as well so box plot จะไม่แสดงว่าเยอะมากมีแค่ตัวอย่างเช่นว่ามี 50% line ที่นี้เพื่อ female on Friday แต่ว่าเราจะเห็นว่ามี distribution ดูอย่างไรทีนี้ครับ so we don't get the same data in a box plot as we do a violin plot we visualize this 50% line ทำไม 50% line ข้างบนอยู่ที่นี่เพราะว่ามี KDE distribution มี density distribution ที่นี่ okay let's take a look at histograms so ทีแรก run a histogram on the correlated data set so correlated data set คืออะไรครับ so correlated dataset จะพยายามหา correlation ระหว่าง tips และมี size so essentially this is the formula for this line อันนี้คือ xy formula for this line right here so มี correlation ระหว่าง tip และ total bill และมี correlation ระหว่าง tip และ size คืออะไรประมาณ 50% และ total bill และ size ประมาณ 60% correlation total bill to total bill 100% correlation เพราะว่าเปรียบเทียบกับตัวเองและ size กับ total bill same thing about 60% correlation so wing heat map นี้อย่างไรครับ sns heat map df.corr และ wing ได้ครับ oh cool okay แต่ว่าไม่รู้อันนี้คือจริงหรือถูก so let's take a look at some values here และทีนี้เราจะเขียนว่า okay our diagonal line true to heat map เป็น1แปลว่ามี correlation 100% ระหว่าง total bill และ total bill แต่ว่า total bill และ tip มี 61%
68% correlation และมี size total bill และ size มีประมาณ 60% correlation หลังจากนั้นมี tip และ size ไม่มี yet correlation it's down here in the black area so ไม่มี correlation yet และ tips และ total bill มี correlation ที่นี่และมี size และ total bill เหมือนกันที่นี่ครับ so we have a two-dimensional way of looking at this alright หลังจากนั้นมี heat map against the total bill with the index of size of the group และ between sex and smokers so ดูแบบนี้ครับ so ข้างหลังที่นี่สั่ง heat map แบบนี้อย่างไรครับ SNS well first pivot table so df.pivot table มี total bill so value equals to total bill มี index size มี columns คือ sex and smoker so columns ระหว่าง sex and smoker และหลังจากนั้นมีเราจะ values there we go มีข้อมูลดูแบบนี้ครับ so we have the average amount because we have an aggregate so aggregate function ag function np dot mean so อันนี้คือ mean average ที่นี่ถ้าเราอยากเปลี่ยนไปถึง sum เปลี่ยนไปถึง sum ได้ครับและถ้าเราอยากเปลี่ยนไปถึง count non zero เปลี่ยนไป non ได้ด้วยครับ so this will give us a count or we'll get a sum or we can get standard deviation หรือใช้ mean ได้ครับ so we get mean I'll do average for now so the average bill between group sizes อันนี้คือ average bill ถ้าเรามี group size เป็นคนเดียวมาเป็น smoker เป็น male smoker ใช้เป็น$8และไม่มี non smoker so ไม่มีข้อมูลที่นี้ระหว่าง female smokers คือ$3และที่นี้ไม่มี female smoker คือ$8และthat's how we have this if there's a group of 5 people ถ้าเรามี5คนมีแค่ประมาณ$28ถ้าเราเป็น male smoker และถ้าเราเป็นไม่มี smoker $30 so interesting data แต่ว่าอยากสั่งนี้อย่างไรครับ we go piv table equals to และ sns dot heatmap piv table และ anit equals to true เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับและมี male female smoker yes smoker no smoker yes smoker no และ group size คืออะไรครับทีนี้มี group size คือ1คนไม่จ่ายเงินเยอะมากแต่ว่าถ้าเรามี group ใหญ่เป็น male non smoker ใช้ ราคาประมาณ on average $41และ female smoker on average $37และมี blank spots here ด้วยเพราะว่าไม่มีข้อมูลเพื่อสิ่งที่นี้ครับ so it's a good way to see a heat map แต่ว่าอยากเปลี่ยนไปนี้ถึง cluster map so cluster map ถ้าเราพยายามใช้วิธีการเหมือนกันที่นี่ so let's copy this whole thing และใส่ข้างหลังที่นี่และเปลี่ยนไป cluster map ที่นี่จะดูอย่างไร oh no มี error ที่นี่มี error อะไรครับ cluster map the condensed distance matrix must contain only finite values ทีนี้บนว่าข้างบนที่นี้ข้างใน pivot table ของเรา oops let's print out the pivot table pivtbl มี pivot table มี nan values so อาจจะเขียนว่า fill na กับ 0 หรือ drop na so what I'm going to do is I'm going to fill na with 0 fill na กับ 0 so control X or C ที่นี้ and we'll run this one more time let me 0ที่นี้ครับ so we're not going to do anything fancy just fill it with zeros for now และหลังจากนั้น copy นี้ได้ครับและใส่ข้างในนี้และใส่ pivot table เปลี่ยนไปกับนั้นได้ครับ and then if we run our pivot table hey we get a full pivot table or cluster table แสดงว่ามี correlation ระหว่าง male smoker และ female smoker ที่นี่มี correlation ที่นี่และมี correlation ระหว่าง
male and female non-smoker และมี correlation ระหว่าง size 3 groups of 3 groups of 4 so น้อยกว่านั้นไม่มี correlation อะไรแต่ว่า group size 3 and 4 has a very strong correlation with smokers and non-smokers so that is how we read a cluster map all right so with that แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการ oh whoops that was the doesn't matter smaller one I read the wrong graph I don't know why that one didn't come up I think I ran ผมรู้ว่าเพราะว่าผมวิ่งหนี้กับลบไม่มีข้อมูลของNA I dropped the NA this is another one so same exact male female correlation yeah group sizes 5 and 6 ไม่มีอะไร there's correlation in terms of zero values here แต่ว่า group sizes 3 and 4 มี correlation เยอะมากระหว่าง male female so this group seems to be our sweet spot 3 and 4 seems to be our highest amount of earning and then here we have male and female non-smokerแต่ว่ามี correlation ระหว่าง group sizes 5 and 6 so we can see our data in that way there's a correlation between 5 and 6 group sizes and 3 and 4 group sizes for non-smokers and correlation here as well okay so with that ผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจใช้ plotting อย่างไรข้างใน pandas และเปลี่ยนไปplots I wanted to show how easy it is to shift plots or make these plots อยากแสดงว่าวิธีการง่ายๆสร้าง plot นี้และเปลี่ยนไป plot ด้วยครับและข้อมูลเยอะมากและมี data visualization มาเร็วมาก so with that อยากแสดงว่าแตกต่างระหว่างor quantitative columns และ string columns และแยกกันอย่างไรครับและใช้ hue อย่างไรและใช้ plotting ธรรมดาอย่างไรด้วยครับSo with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody